Karbi Anglong Autonomous Council kilik nangtebok bomsi rat chari asong kimi Karbi Anglong nangklang bomlo. Lasonsi kedamtang Aru niphai 8 arni Kheroni ahavar along Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut karjapdunji aphan pura Aam Aadmi Party rat chari asong atum kangdang amei padopon. Aam Aadmi Party arat chari asong lake Delhi rongsopi alongsi amahang nangkethek arat chari asong. Delhi rongsopi vangpejosi pining an abangke West Karbi Anglong pen Karbi Anglong a-district hini along ta Karbi Anglong Autonomous Council kilik along kachepatedunji aphan chesik chedang pontanglo. Ahok kedamtang Aru niphai 8 arni West Karbi Anglong District Kheroni Chariali along Aam Aadmi Party kangdang amei padopon. Bangso ahut menmen mongve kevang aling thengpi thengphrang kachingbedun asonsi bang 100 sose arat atum kangdang amei along chingbedunsi Arvind Kejriwal kepabe a-arphek otdun rintilo. মানুহ পাইছোঁ। গতিকে এনেকুৱা এজন সমাজৰ পৰা আমি কি কৰিব লাগিব? দিল্লী মডেল প্ৰতিষ্ঠা কৰিব লাগিব। আৰু দিল্লী মডেল প্ৰতিষ্ঠা কৰিব হ'লে আমি কি কৰিব লাগিব? আমি ৰাইজ সজাগ হ'ব লাগিব। আৰু সজাগ হ'ব লগা দল এটাই আছে, সেইটো হ'ল আম আদমী পাৰ্টি। আমি কোনোদিন ভোট বিচাৰি নাযাওঁ। যদি আপোনালোকক বিনামূলীয়া স্বাস্থ্য লাগে, যদি আপোনালোকক বিনামূলীয়া শিক্ষা লাগে, যদি আপোনালোকক বিনামূলীয়া পানী, বিশুদ্ধ খোৱা পানী লাগে, তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে আম আদমী পাৰ্টীৰ লগত সহযোগ কৰক। আৰু যদি নালাগে, আপোনালোকে বিজেপি কংগ্ৰেছৰ ওচৰত যাওক, আমাৰ ক'ব লগা একো নাই। কালি এটা সমীক্ষাত ওলাইছে, চবতকে বেছি আৰ্চেনিকযুক্ত পানী হ'ল কাৰ্বি আংলঙত। ইমান বিষাক্ত পানী কাৰ্বি আংলঙৰ। আজিলৈকে ইমান লাখ কোটি কোটি টকা কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে চৰকাৰে এলটমেণ্ট দিয়ে, সেই পইচাখিনিৰে আজি Bangso kangdang amei along Aam Aadmi Party Assam State Committee klembangphu Bhogeswar Shyam, pangrum chunbang Victor Gogoi, pachethang chunbang Musabir Chaudhary, State Mohila Morcha amaiphi Anurupa Boro, Karbi Anglong District amaiphu Mintu Gogoi, West Karbi Anglong amaiphu Nonji Yadav atum chetongdun. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.